Sufijo moja, u predsoblju tvog lijepog zatvorenog oka čeka neka slika da kapke bešumno otvoriš, da uđe unutra i u tvome srcu nestane. Kad mi se približiš, zidovi zadrhte, ljiljani zamirišu divlje i more brže uzdiše, a vjetar sav uzbuđen stane namještati tvoju kosu, kako naj volim. Lejla, u svaki voz sam ulazio da pronađem ženu očiju s drugog svijeta, kao tvoje što su. U kina i pozorišta, te fabrike snova sam zalazio i sve premijere bile su moje da tebe pronađem. Jer otkad te izgubih, Lejla, zbog svoje jedne jedine slabosti, sada te evo tražim u svim ženama svijeta.